Нош таиз атае, быгатэ со котьмае, со милям туж вай султэ, вешаса ваньмыз кельтэ. Тани тазьы кылбуръёс, пичи веросъёс но кырӟанъёс пыр пиналъёс тодмато куноосты ас семьяенызы. Озьы пӧрмиз, таяз нылпи садысь пӧртэм выжыысь калыкъёс тадӟыны луэ. Пӧлазы удмуртъёс но ӟучъёс гинэ ӧвӧл, озьы ик бигеръёс но поръёс. С помощью традиций детей воспитывать намного проще. Они видят на нашем примере, на поколении старшем, как надо себя вести, что надо делать. И поэтому проще, помогают традиции. Удмурт сямъёсын куноосты тодматӥзы Шабалинъёслэн семьязы. Татын ӟеч валало: анай кылэз яратон но гажан сям пичи дырысен ик пыӵатоно. Озьы ини, ас сямъёссэ но культуразэ ӟеч тодӥсь адями котьку тунсыкогес но узыргес. Ми озьы шуиськом: Удмуртиын улӥськод ке, удмурт кылэз тодоно. Сьӧрло кытчы ке мынӥд ке, пие шуко, юалозы, кытысь тон, Удмуртиысь шуод, нош мар со Удмуртиысь шуозы, юалозы. Мон удмурт сямен вераськыны быгатӥсько шуыны быгатод, удмурт калык сямъёсыз тодӥсько шуод. Удмуртлыкез азинтонлы татын бадӟым саклык висъяло. Кемалась ик ӧвӧл нылпиосты нырысьсэ Лудорвай музее вайылӥзы. Соослы туж яраз. Адӟытон пиналъёсты зэмзэ но паймытӥз, шуэ нылпи садысь ӧнерчи Юлиана Садыкова. Пиналъёс пичиысен ик мед данъяськозы ас шаерынызы, ас выжыенызы. Озьы ини со, пичи шаерысь потэ трос калык, пичи ошмесысь потэ бадӟым шур. Кемалась ик ӧвӧл нылпи садын шаертодонъя кружок но усьтӥськиз. Мед пиналъёс данъяськозы кибашлы, тунсыко но ужась Пурга калыкеныз. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.